Batuk menahun, udah konsumsi obat-obat medis tapi tetap aja nggak hilang-hilang. Mulai sekarang coba deh konsumsi mudrop kencurin jamu tetes. Jamu tradisional yang diproduksi secara modern dengan cara mengkonsumsi sangat mudah dan praktis ya. Mudrop kencurin terbuat dari ekstrak kencur alami dan madu pilihan terbaik yang dipercaya dapat membantu meredakan batuk menahun. Namun tidak hanya itu saja ya, mudrop kencurin juga mempunyai segudang manfaat lain seperti meredakan gejala MAH, meningkatkan nafsu makan, meredakan diare, dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh ya. Jadi tunggu apa lagi? Masukkan mudrop kencurin ke dalam hidup sehatmu sekarang juga ya.